fangorona peo ty talily soa. Ama ty saontsy tandroy. Vazoho tsendreng yainy. Boky faheneng. Jesosy panganatse naho pangasitrang. Saontsy voaloha. Manalamanareo ry longo. Eto tika hafohigny ty pagnanatsy be ama ty pagnanatsy iaby. Ty tahina ilay Jesosy Kristy. Rambeso o boka maareo eo le naho fa mahafohigny feo famataragny re le baliho amy ty sary magnaraky. Sary voaloha. Magnanatsy ondaty ty Jesosy. Ama ty sary toy, magnanatsy ty ondaty miomba nagnahary ty Jesosy Kristy. Anaky bakotoka gn'andria nagnahary ty Jesosy boaka ama agny. Fanta e iaby ty miomba iandria tompo. Nisintaky lavitry n'andria nagnahary ty ondaty ama ty haraty vetsevetse naho ty sataraty iareo. Boaka managnahary ty Jesosy hagnanatsy ty ondaty ama ty fomba hafantara ireo anagnahary. Vazoho soa are, fa hampahafohineko azo, ora nagnanary Jesosy ondaty io. Le hagnampy azo io ama ty hahafohignao ty amanagnahary marigny naho velogno. Sare faharoe. O anjomba roa eo. Nagnohatsy ty ama o lahilahy roe reo ty Jesosy ama ty sary eto toy. Ty lahilahy raike ambony lamilamy ro magnorigne ty tragno. Andratele teo aza ty tio draty le tsy nihomaky tragnoy. Le ty raike ka nagnorigne ty aze ambony ty fahasembe. Le naho faniavy ty tio draty le nihomaky ty aze. Le natalily Jesosy amy ty manao zao fa o lahilahy magnorigne ty azy ambony lamilamy io ro lahilahy mahilala. Toko e hagnakiny ty arofo tika ama ty fototsy mafy tika. Toko e hiantoko ty fampanganary Jesosy tika fa ie ro fototsy mafy ho antikany. Hagnampy atika ama ty haharebahantika ikokolampo naho ty hevidraty ama ty sataraty ama ty havelo tika ty Jesosy naho magnoriky azy tika. Hanoro lalagny naho hagnomeheran tika lomogn'andro ty Jesosy ndra tele avy ty taondraty. Sare fahatelo. Toko e halangy ty jiro. Vazoho fa o lahilahy ama ho sare eo le samby managne jiro. Ino gny ty atao amo jiro ampoigny eo ao? Ty raika amo lahilahy amo sare eo le mitagny ty jiro ambony mba hagnilo ty ondaty agnanjomba ao aby. Le ty raiky minegne are ndra nagnetaky ty aze ambany harogne ao. Zava hoe zekila tany naho manoro antika ty lalagny mba manandria nagnahary mbeo ty Jesosy. Naho itika ro miantoko azy le oriho naho vazoho ty saontsy. Le hahahonigne ty zava i Jesosy amantika ty ondaty ila. Le hoe ty Jesosy.
Toko hazava miatraky ty ondaty ty zava areo, mba hahaoninga ty asa soa atao areo, hagnomea engagne ty raha areo andagnitsagny. Sare fahefatsy. Romana namono Jiosy. Naho faniambesasy tamotany o Jiosy eo ty Jesosy, leo mpiavy Romana reo ty nandilia reo. Matetiky ampisoagny o maramila Romana o vata o Jiosy reo, manahaky fohigna amo sary eo. Tina vo maramila ao, ama ty manao izao, ty saro lahilahy io. Le ino ty tandrify hatao? Le hoe ty Jesosy tamaondaty reo. Ko mamaly ze manao raty azo, fa naho misy manakapiky ty fifi o havanagne, le asuzoho agny ka i raike. Le manahaky zay ka ty saro, naho misy ty te hangalak'azy, le atoloro agny ka ndra ty sarimbo. Ndrete le misy manao raty antika, ko mamaly azy, fa ndrianagnahary fa nisaontsy te mba izaho ty hamaly. Handilo ze mbe manao ty sataraty avao ty andria tompo, ndramy ty havelogna antany etoy, ndra ty andagnitsagny. No narofina ndrianagnahary, naho valy antika soa ze manao raty. Sare fahalime. Misoloha miandria tompo. Ama ty sare totoy, le misy lahilahy roe misoloha manandrianagnahary. Ty raiky mitsangagna olon-dalagna, le mirehaky mafy. Tae ty hotrea ondaty maro, mba ho rengegne. Fa ia tsy zotonagnahary ty soloho hoy zay. Ty tandrifa ho tahafentika, leo lahilahy raiky amo sare eo, misoloha manandrianagnahary ampotragno ao, tsy misy mahatre azy. Mangataky mihalale re naho misafira manandrianagnahary. Mivazoho naho valianagnahary ty saontsy hoy zay. Le ty hoeky ty natao Jesosy. Naho fa ihe ro mivavaky, le milira ampotragno o ao. Naho fa narindry o ilala oy, le mihalalea amandrai, fa ie ro mahafohignazo naho le hamaly azo. Nangambara ty Jesosy fa iandria tompo, fa mahaonigny ty raha payaventika, ndra te ie le mbe tsy mangataky ama etika. Tsy le aherekeregnama ty raha payaventika, manahaky ty asa ondaty, mbe tsy mahafohigny iandria tompo. Le hoe ty Jesosy, izao ty vavakanao areo, o abaray andindinagny, ho hasingne nio ty tahinao. Le ho avy ty fanjakao, hanoegny ze zotonarofo antany etoy, manahaky ty andagnitsagny ka. Omeo ze mahakamatsahatra anay lomognandro zahay. Afaho tahigna makakeo zahay, manahaky ty nagnafaha ay ze manao raty ama ay. Asintaho ama ty tsokevitsy raty zahay, le avitsoho ama ty raty. Sare fahenigny. Voaraty ty afitsy ty ndaty raty. Ty ondaty raty mamitsy voaraty ama ty tonda vao ei. Raha mba ho tompo tany eo ondaty reo, mifanahaky o voaraty io naho o voasoa ao. Tsy nahavany nagnombotsy o voaraty io i tompo tany ei, fa tao iareo hamono i voasoa ay. Nandigny avao ty hiavia ty asara. Navi amy ty manao izao ty voasoa ama ty raty. Ry longo, izao ty fitsakoria izao. Iandria tompo ro tompo tany, fa i kokolampo ty ondaty raty. Antany etoy ty kokolampo, le isia indaty raty ty agnivo ty ndaty nagnahary. Na ho avy andro raiky zay, le i Jesosy ro ho avy hamike, ze miantoky naho magnoriky azy ama ty ondaty tsy vokatsy. Hoente Jesosy hoama anjafy agnanaky ze ondaty. Le ze ei kokolampo le hoente agnafo be mirekaky, tany misy fijaliagny tsy tampetapitsy. Sare fahafito. Jesosy naho ty ajaja kedekede. Vazoho areo, teo ty ndraiky,
nete tondate ami Jesosy eo tia jaja. Tea iareo ho tatay Jesosy ho ajajareo na ho hisoloha managnahary ka hoe iareo. Upiama ereo le nanao ty raha handroahany ho ajajareo. Fie le hoe ty Jesosy tamampagnorik azy reo. Apoho areo avao ajajao ho amako, fa ty hoe iareo ro tompo ty fanjakan'Andrianagnahary. Le hoe ndraiky reka maopiama ereo. Naho tsy miova manahaky ho ajajao nareo, le tsy mba hilitsy ama ty fanjakan'Andrianagnahary. Ry longoko, ze miroharohan'io naho le manao tsy hoe ondaty, le vata tsy mba ondaty Andria tompo. Sare fahavalo. Ty piarake agnondry naho ty agnondry. Nampagnanatsy ompiama ereo ty Jesosy tama ty andro raiky, naho le hoe reke. Naho misy hoe re managna ondry zato, motso ty raiky, le tsy henga ambohitragne koa ty 77 amby, naho le handeha reke hikodebe o raiky motsoy. Fiena fatrea ini motsoy, le ataliliko anareo fa igny ro mahafaly azy vatae, tay 77 amby tsy ni motsoy. Le hoy zay ka, fa le tsy zoto narofondray areo andagnitrange ty hamotso ty ondaty. Andrianagnahary ro namboatsy ty ondaty ambony tany etoy, le azy aby iareo. Le naho misy ty ondaty magnoriky kokolampo, le manahaky agnondry ni motsoy reke. Jesosy ro atao piaraka agnondry soa, fa niavy hipay naho hagnavotsy ze nisitaky tam'Andrianagnahary re. Jesosy le mbe mipay naho magnavotsy ze motso. Sare fahasivy. Pitorogno tsy niferenaigny ondaty. Nisy pitorogno raiky nanagna ty mpanjaka vola be, fie tsy nahavaky. Iery amy ty manao izao, napamaroty i mpanjakay, hondevo i pitorogney, reketsy ty longo e iaby. Le niambany tamy mpanjakay i pitorogney, ty hagnomea azy andro, hagneregna o volao. Niferenaigna i mpanjakay amy ty manao izao areo pitorogneo, le nenga agny i volay, naho le vinotso e nandeha re. Iery niakatsy hirikao, le nahatrea pitorogny raiky ragne, nanagna etsosakedekede, fie tsy nahavaky. Tsy nepa o ragne eo, va ho binotity e hagnavaky vola eo. Le tsy nanambola hatolo azy eo naho eo i pitorogney, le ginadra e hatra ty ahavaha i tsosa ei. Natsitry io pitorogny reo amy mpanjakay amy ty manao izao, ty raha natao. Le nivignitsy mpanjakay le hoe re tamy pitorogny raty tserekey, uvao, le tsy niferenaigny oragne oka va iheo, manahaky ty niferenaigna ko azo. Nivignitsy mpanjakay le napigadra azy, hatra ty agnavaha i tsosa ei. Ry longo, komita keloka mitondaty manao raty azo, fa hikeveranagnahary tika ama ty raty natao tika, naho misy loho ama e vata. Sare fahafolo. Ty pitorogny mahazo ty karama. Teo ty lahilahy nagnaramandati hiasa tonda agny. Nifagnaraky iareo te bugady raiky ty karama isanandro. Iere nihariva ty andro, le avy ondaty reo hangalaky ty karama. I raiky tara ty namotora ero nomea mbola olo, ndra te i kedy avao ty asa ni vita ama ty hasoa fagnahy o pagnaramao. Bugady raiky ty nome azy. Fie iareo aby le samby nitovy ty vola rinamby iareo. Vignitsy o lahilahy niasa agnaty ty andro raiky eo, le mbe nipay ty hotovo ty vola. Fie le ty hoeky ty natao ipagnaramay. Ragnitse, tsy manao ty tsy marinamao, fa raha fa nifangeky atika te bugady raiky ty ho karamao. Izaho ro mandily amae, ze tiako hanoagne ty volako. Vignitsy zany rehefa igny ty nomeako azo. Ry longo, Andrianagnahary le manahaky ty pagnarama toy. Tsy misy fitampera ty hamaregnan'Andrianagnahary.
Soa rofo reke na ho lembe mahafoe raha ho antika ka. Mindre aby ty raha home hoe ze miantoky Jesosy. Le ty havelogno tsy tampetampetsy zay. Fomoe tsy viligne na ho toe tsy voavily ty fanoagna sasoa antany etoy. Sare fahafolo raiky amby. Ampela limy ambohy lalagne ao. Nanao fagnoharagny ty amaty ampela folo mbe tsy mahafantatsy lahilahy ty Jesosy. Agnaty ty mandigny ty avia ipagnengay na ho ty famotora ihavoriagne yareo. Ty limy amiareo mahilala, fa o limy amosareo reo le minegny. Petrakaligny teny avy ipandrantoy, le fa vogno o limy mahilala reo hanalaka azy. Le sambe fa vogno iaby ty jiro yareo, na ho le nindra mipandrantoy ama ihavoriagne ao yareo. Fa ilime minegny rey le tsy nanagne jiro. Ie yareo nandeha hilitsy amy ihavoriagne ao, nihily lalagne. Naho fa niherigny yareo, le nitoko nanao ty hoeky. Sokafo zahay! Le hoe pangenga valy. Tsy fantako vata enareo. Ry longoko, i Jesosy pangenga andagnitsy agny eo amao hanane zao. Hanampoka antika ty ho fiavia antany etoy amy ty andro raiky. Tsy fantatika te ie ombia ty hahavia. Le fa vogno avao tika te ho zoe. Hangalaky zondaty tea na ho miantoka azy ty Jesosy ho ama andagnitsy agny. Fie le lako ty manahay koroa kemba limy reo ty ho tavela lafy ao. Sare fahafolo roe amby. Ty pitorogny na ho ty torogniny. Ino gny ty tandrify hataontikagny mba ho vognigny amy ty fiavia Jesosy. Vazoho areo, o lahilahy pagnarivo amosareo io, va ho avy antragno ao, boaka antany lavitsy agny. Taolo ty nandehana, le natolo ipitorogny eo ty fanagna. Ty pitoro raiky no mae talenta limy, le nanoa varotse na ho le nazahoa tombo limy ka. Ty raiky no mae talenta roe, le nazahoa tombo roe ka. Le hinao faniherigny pagnarivoi, le samby no mae vale katea mitovy yareo roe. Fa ty pitorogny fahatelo yareo no mae talenta raiky. Aty indra nahaja ay ty azy. Tsy nisy raha nanoa ereke hapitomboa ty azy. Vignitrama amy ty manao izao ipagnarivoi amy ty havotroa. Le rinoaky re hisintaky amo tragno eo, na ho lembe nalaigny ama eka ndray raiky nomeagna azy. Ara, ry longo, Jesosy ro tompo ty Kristiana. Fa nandeha andagnitsy agny re, fie mbe hipoly antany etoy indraiky. Fa nome eo pitoro ereo ty fiae, na ho ty hangambara amy ty ondaty hafa azy. Le nome azy ka ty fagnahy masigny, mba hanozagny yareo ama ty hafa ty fagnambaragna azy. Ara, soa vata iny ty ampiasantika ty raha nagnatika hagnome agnengigny azy, le napagnategna fa hagnome valikatea hoe ze miankigny ama evata. Tinipehange Jesua ankazo nazali. Tinipehange Jesua ankazo nazali. Leni avam talata we karandua saya mizawereu teu tinipere wase ankazo nazali. Tinipehange Jesua ankazo nazali. Iye mihamita alureye tirai kakavana yawe tirai kakavia yawe ankazo nazali. Tinipehange Jesua ankazo nazali. Nana wizakati maramila samini chike kaze abe ankazo nazali. Tinipehange Jesua ankazo nazali. Na utoe panzaka tijudere kwere mamutura vatange
angkazana zaly tiny peagne ty Jesoa angkazana zaly le nisy soratra mizao ty tagnameo toy ty mpanjaka Ijode angkazana zaly tiny peagne ty Jesoa angkazana zaly. Sare fahafolo telo amby. Natao batisa ty Jesosy. Amo sare io, le vazoho tika ty Jesosy, ta olo ty namotora e hagnanatsy. Olahilahy mindry ama e tagnaty rano ao io, le tsy ie fa ijaona mpanao batisa. Ijaona ka le nahafohigny fa amaty andro raiky ty Jesosy, le hoavy amandrianagnahary agny. Le napitao josy io reo ka reke mba hagnoriky Jesosy. Zeny antoko fagnanara ijaonao, le natao batisa amy ty ogny Jordana eo. Ty batisa nanoe ijaona, le famantaragna fa te hisintaka amy ty havelon-draty yareo hagnoriky ty havelo sitraky narofin'Andrianagnahary. Le ty hoeky ty natao ijaona. Boaky afara koa ty fatratsy naho izaho. Oahony io manao batisa nareo amy ty rano, fa iero hanao batisa nareo amy ty fagnahy masigne. Niavy amy ijaona eo ty Jesosy. I Jesosy aniombe tsy managny haota, fie le tia avao ty hatao batisa. Anao vao niakatsy hiriky agnaty rano ao ty Jesosy, le nisy raha nahalatsa. Nisokaky lagnitsy le ty fagnahiandria tompo ro nitsorotsoro tambony Jesosy eo, manahaky voro mahilala ao. Le nisy fiaragnanagne nanao ty hoeky. Ihe ro anako tiako na ho tokisako. Sare fahafolo efatsamby. Jesosy nikanjo mpiama ereo. Nao fanefa ty batisa i Jesosy, le nengay andria tompo hitsoky evetsazy ty andriambolisy. I kokolampony le nanao ty saontsin'Andrianagnahary ama ty tsokevetse tsy mety. Fie le tsy nanakery tamy Jesosy ty kokolampo. Rineba i Jesosy amy ty saontsi boka man'Andrianagnahary naho ty hery ty fagnahy masy. Tafara ty naharebaky andriambolisy, le nanao ty asa nampanovindra azy ty Jesosy. I Andrianagnahary ro nagniraky tiana e bakotoka ngambony tany etoy, hitalily ty hasoan'Andrianagnahary. Hagnanatsy tondaty, janga ety marary, le handrotraky ty asa i andriambolisy. Tama ty andro raiky ty Jesosy le nangavelo ambony Tiria i Galilea. Le nahavazohon-daty roelahy, Simona naho i Andrea. Napidrongy ty harato andriakey, fa yareo roe toe piandriake. Le hoe ty Jesosy tamy yareo, magnoriha fa hataoko pagnarato ondaty ka nareo. Le nenga yareo amy ty manao izao harato yareo le nangoriky Jesosy yareo. Yere avy eo, le mbe nahafohigna jalahy roe ndraiky ka ty Jesosy, le Jakoba naho ijaona. Agnaty te mangalaka ng harato yareo tamizay. Naho fa kinanjy Jesosy ka yareo le nangoriky azy. Le nijobong lahilahy sivy hafa amizao ka reky. Lahilahy 12 amby jinobo ereo, ro ninjary piana e mariny azy vata, hindrama e naho hianatsy ama. Leo piana e 12 amby reo, ro ninjary apostôly Jesosy. Le atao ty hoeke iraky ereo. Nitalily ty hasoi Jesosy yareo, le nahajangagny ty marare amy ty tahina eka. Yere tafara tato yareo, le nomay Jesosy hery amy ty fagnahy masiny. Hoente yareo handrebahagny naho handroahagny ty fagnahy raty. Le taolo ty niheregna Jesosy andagnitsy agny, le nomay lily manao izao piana e 12 amby reo. Akia nareo le areo pianatsy ty hene fireneagny aby, le magnanara azy hiambigny ty raha navoliliko anareo iaby. Io ro amantaragny fa ze te ho pianatsy amizao, ndra ie ro akemba, ndra ie rangahy, ndra ie ajajampela, ndra ajajalahy, le toko e sambe ho vongo e hagnoriky ty lily Jesosy tompo, naho le hitse amy tila eka ty raha soa natao Jesosy.
le manao azy amatihery ty fagnahy masy. I Jesosy Tompo fa nivagnombelo ro hindra maiareo, le Andrianagnahary ro hiasa maiareo. Sare 15 lahilahy voty angamay. Tamaty andro raiky nisy lahilahy voty angamay, arety nofotsy mampangory, niomba amy Jesosy eo. Nitongaliky nahole nitoreo amy Jesosy eo reke mba ho jangagne. Naho mete rehe le mahay magnafakahy. Tsy hariny aon-daty io lahilahy io amaty aretiny mahazo azy. Fie Jesosy le niferenaigny azy. Nitsapa azy ty Jesosy le nanao ty hoeky. Mete raho, maliova rehe. Le nindra amizay le nalio soa ty sandry lahilahy io. Fa le loatsy re naho le natalily on-daty. Ry longo, utahiny naho hakeo ka le manahaky ho angama eo. Le io ty foto ty tsiharoan tika aman'Andrianagnahary ka. Naho magnoriky Jesosy tika, le halio tahiny, halio hakeo. Sare 14 ty lahilahy raiky hiriky ambony tragno agny. Tamaty andro raiky ty Jesosy le nagnanatsy ondaty antragno ty miomba n'Andrianagnahary. Tamazy andro zay le nisy ondaty efadahy te inday lahilahy raiky marary ty paralisisa, lahilahy kepeke te hombamy Jesosy mbeo. Fie naho ty hamaroa ondaty le tsy afaky nilitsy iareo. Le nagnafaha ho tafotragno, le nazilika miloake eo lahilahy marary ty paralisisay. Vazohy Jesosy ty fitokisa iareo azy. Le ty hoeky ty natao etamo lahilahy marary ty paralisisao. Anaky, malio ty hakeo. Naho fanahare io ty laopitankaratsy reo, le niorongorong ty haboseky. Le hoe iareo, i ao ty mahafaky hakeo naho tsy raiky avao, le Andrianagnahary. Tsy miantoky iareo ty avy amin'Andrianagnahary ty Jesosy, naho le tsy magneke ka te anaky an'Andrianagnahary re. Fie le hoe ndraiky ty Jesosy tamo lahilahy paralisisao. Akia, trenga o fandrea o, le molia antragno oagny. Janga gny lahilahy. Io ro fototsy nanoroy Jesosy amaiareo fa hiriky amin'Andrianagnahary reky. Managny hery hagnafaky hakeo re, manahaky ty anagna ity herin'Andrianagnahary mahajanga ty marary. Sambe te ho jangagny aby tika naho fa marary. Fie ty raha vata ebey, le ty fihalaliantikagna amy Jesosy ty handiova ity hakeo tikagna. Vaho ty hanagna tika ty havelogna tsy tampetampetsy. Sare 17 lahilahy janga i Jesosy ty tagna. Vazoho tikagna toagny fagnanjomba n'Andrianagnahary ao ty Jesosy. Fiangonagny hoe tika. Le teo ka ompahay lily reo. Agnaty ty herignandro raiky le misy andro raiky isoloha ho josy reo aman'Andrianagnahary. Ty lilia reo le magnambara fa tsy misy ondaty mahazo miasa amo andro raiky eo. Le nisy lahilahy mate tagnagny zay arety teo. Nentea ho josy reo ty Jesosy ke raha gn'afaky ho lahilahy io. I Jesosy nio le magnampy tondaty naho toe le manao ty asa ilavagnandro. Fa ompahay lily io tsy nanao hoe zay. Tea iareo ty handikay Jesosy o lily io hahafaha iareo mamono azy. Alenagnontany ompahay lily reo ty Jesosy te, ino gny ty tandrify hatao amao andro hoe zao io? Ty manao soa vao, ke raha ty manao ty mahafaty. Tsy nisy amojosy reo nirehaky, fa le nigagny iareo nagnamafy ty foe. Le ty hoeky ty natao Jesosy amo lahilahy io. Ahitsio o tagna o. Le nahitse, le samby nahatre aby ondaty reo, fa janga gny tagna e. Ry longo, soa nio te miantoky naho magnoriky an'Andrianagnahary tika, le toko hagnampy ty hafa ka. Fa naho tsy zay, ty fiantofa tika iandria Tompo,
le tsy hisy vara. Sare 18 najano i Jesosy tio dra ty. Amaty sary toy etoa le vazohontika ty Jesosy le opiama eo kagne tambony samboy. Nenty yareo nitsake rano be reke. Le teo na hoeo avao le nisy tio draty nanangololahy. Nilitsy agnaty samboy ao i ranoy le fa ho nilipotsy. I Jesosy tamio le nirotsy tafare samboy ao. Le namohazo piama ereo le nanao ty hoeke. Pagnanatsy, le tsy mba oo vao ty fate ay to ao. Nivagno amizao ty Jesosy, le nitrevoke mafy tioke. Le hoeka reke tamiriake. Mitsigna, mijanogna. Le nipendrigny tioke. Le hoe ty Jesosy amopiana ereo. Magnino nareo votro? Aya ty fitokisa areo anandrianagnahary. Latsa am ty manao izao pianatsy re, fa ndray tiko le nangoriky ty saontry. Ry aba ry eny. Fohitinkagny nio fa i Jesosy andrianagnahary le manapahefagny kagny amationdaty naho ty fagnahiaby vaho amizay kila raha namboare. Le zao are, miantofa i Jesosy tika soa te harova naho le hamea e hafaliagna am ty haoriagny sarotsy. Sare 17 Roakemba taputy ondaty ao. Vazoho vao roakemba mpo ondaty ao, fa narare tagnaty 12 taogno. Le nindra avao ty rare. Fohy roakemba ao amizao fa mahay magnafaky ze kila ondaty ty Jesosy. Le hoe re ampiay ao. Ndrate ie le ty sarimbo avao ro voatsapako, le ho jangagny raho. Le nandeha roakembay nilitsy ampo ondaty maro ao, le niambesitsy afara Jesosy ao re, le nitsapa sarimbo ey. Namototsy tamigny ty njangana ziarete aby, le fanta tam ty vata efa jangandre. Fohy Jesosy fa nisy hery nisitaky ty tama. Nitsangagny reke le nanao ty hoeke. Ie nitsapa ty lambako zay. Nisy ondaty maro ty nivory teo tamizay. Fie le fa fohy roakemba ao ty raha nisy tama. Natahotsy re le niondrika olo Jesosy eo, naho le nambara azy ty mariny. Le ty hoeke ty natao Jesosy ama. Anaky, ty fatokia oro nahajangagny azo. Akia rehefa ho jangagny aby ty areteo. Maro ty ondaty ambony tany etoy, fie Jesosy avao ro mahafohigny areo tsy kiraikiraiky naho magnampy iareo. Ie ka nagnampy azo. Le tea erehete ie ho tea naho hiantoko azy. Ty saontry n'andrianagnahary ro manoro antika, fa i Jesosy ro mahajangagny zondaty manao azy agnarofo ao. Sare 20 Jesosy naho jajampela mate. Teo ty andro raiky, nagnavelo antragno i Jairo agny ty Jesosy. O Jairo, lelahilahy managny ty mahandaty be azy, ama sinagoga o Jiosy io ao. Narare mafy ty ana ampela naho le nihalaly am Jesosy re. Fie ta olo ty nahavia Jesosy antragno ao, fa ni maty wa jajampela ao. Le ty hoe ty natao Jesosy ama. Kumatahotsy, managna fahatokisagny. Nirovetsy tantragno i Jairo ao ndaty reo, fe ie rino Jesosy. Nalay Jesosy ho amao anjomba misy o vilasy io ao ty Jairo, morovaly. Naho ty telo tamompiana ereo. Rinambe ty tagna ia jajampelay, naho le hoe re tama. Uene, tsangana. Le nibarababeky ty fifoha ia jajampelay, le napagnome iareo hanigny. Ara, i Jesosy le managny hery ndre amy ty havilasy. Ze miantoky naho magnoriky azy, le vata tsy matahotry ndra ty havilasy. Sare 21 Jesosy naho ty roakemba mbahiny. Teo ty andro raiky,
nisy roa kemba momba amai Jesosy eo. Tiana ampela mbe sumundrara na pisoagny ty kokolampo. Nihalala mi Jesosy reke ty mba handroaha e kokolampogne amaoanakampela eo. Lihoy ty natao Jesosy ama. Vontsigno heo ajajao. Fa tsy mety na ho malaky ty mofona jaja hatoro o amaoambo ao agny. Lihoy ka roa kembay tama. Anio aba. Fiendra ty amboan'io le mbe mitimoky ka ty potepoty mofona jaja popoka ambany lataba ty tompo eo. Le ty hoeky ty natao Jesosy tama. Anaho zay are, mandenare hefa nisitako ho anakampela uy konkolampogne. Le naho fanuly am ty manao izao roa kembay, le nitrea efa tsy amoa anakampela eo vata i konkolampogne. Jesosy le tia mandrombaky ze kila ndaty, ndrafoko ino, naho ze kila fireneagny. Manahaka ty natao amiampelay. Fa ie le mahery, naho le afaky magnafaky antika am ty hakeo, naho ty hery andriambolisy. Sare faharoapolo roe amby. Jesosy naho ty lahilahy karegny va ho bobo. Tama ty andro raiky, nisy lahilahy raiky zay ty tamay Jesosy eo. Lefa laha tamy ty niterahagnazy, lefa bobo naho gigny ty lahilahy toy. Nihalale mafy tamy Jesosy ereo, ty mba hanapeza e fitagny amao lahilahy io. Le niharogny Jesosy tama ty fita e ty sofy, le nandrora re, naho le nanendre ty lela. Niandragnandragny ilagnitse ty Jesosy, le nanao ty hoeky. Mahare iza. Le nahare ty sofy, naho le nibalaky ty lela. Le nahay nirehaky. Latsa bundaty reo le nanao ty hoeky. Fanjaka ty nanao e ze Rahaby. Fa le nahare ty karegny, naho nampirehaky ty moagne reky. Ry longoko. Ity kagnabin'io le toko samby hahazo ty fagnanaragny hirika amy ty saontsy n'Andrianagnahary. Fa i Andrianagnahary mitalily amatika ty ama ty saontsy. Manahaka ty nahajanganay Jesosy ty sofy lehilahy io, hahare va ho hahahirehaky soa ama ty ondaty. Le amy ty manao zao ka ty Jesosy le mitao atika hivazoho ty saontsy n'Andrianagnahary. Hahafoina tika ty sitrakarofo n'Andrianagnahary amy ty havelontika. Le hoy ty lahilahy nigigny toy. Atalilio tika amy ty hafa ka ty miomba n'Andrianagnahary. Sare faharoapolo telo amby. Nampahatrea ty lahilahy goa ty Jesosy. Tama ty andro raiky, le nisondaty tsy le maro ninday lahilahy goa amay Jesosy eo ho jangane. Nitanay Jesosy o lahilahy goa ao, le nente niakatsy ala fitanagny agny. Le nandrora ty maso goa ay, le natao ty fita le hoe reky. Mahatrea vao rehe. Le ty hoe ka ty natoy goa ay. Mahatrea ndaty raho fie, ndra hoe manahaky hatay eo ty fahatreavako azy, tolo ndra mandeha kagny. Natao Jesosy ama endraiky fita e. Le nagnenty lahilahy, le nahatrea soa. Le trea e vata e ze raha iaby. Ry aba ry ene. Tsy te kokolampo haharendriky naho havazoho ty saontsy Jesosy tika. Naho fa miorigna amy Jesosy tika, le atao ty haonignagny, naho ty hahafantaragny soa amy ty asa ty fagnahy masigny. Toko hisoloha miandria tompo tsy tampaky tika, naho le mihalaly ama mba handefea ty raha ngatahin tika. Sare faharoapolo efatsamby. Jesosy nahajanga gn'ajalahy napisoagny ty kokolampo. Teo ty andro raiky, le nisondaty nanday tiana ilahilahy tamompiane Jesosy io eo. Nangataky tamiareo reke ty handroahy gny kokolampo amoana eo. Fie tsy nimete iareo io. Fara e nandese tamy Jesosy eo, ianadahy e. Le naho fa nitrea ifagnahy maloto ty Jesosy, le nifanintosinto ty vata, le nisintakazy amizao ifagnahy raty. Nifofoko antany eo reke, naho le nibalibaliky eo, va ho namory ty vava.
I raya jalahy le natoky fa hagnampia ty Jesosy. Le hoe re tami Jesosy: "Naho mba misy hayo, le iferena igny zahay rombaho." Mety raha hoy ty Jesosy: "Fantao avao fa ty raha iaby le hay ze miantoky azy." Le ty hoeke ty navaly raya jalahy: "Eka, miantoky raho le rombaho isintaka amy ty tsy fahatokisako." Le naho fa nivazohy Jesosy te ie nilay mba maimbeo indaty, le nisagnontsy mafy tamo fagnahy maloto o reke: "Fagnahy raty, mandily azo raho misy tahama, leleako miherigna esasa." Niveroky fagnahy raty le nisitaka amia jalahy. Le fa natao tondaty maro te ie fa maty. Rinamby Jesosy tami tagna ere, le napiongahe le afaky nitsangana. Iere nao fa niavy eo, le nagnontany piana eo ty Jesosy ty hoeky: "Manao akory zahay tsy naharoaky azy eo?" Le hoy ty Jesosy tamiereo: "Tsy azo afahigny na akory igny, naho tsy le amy ty fihalaliagna manandrenagnahary avao." Le fotoankedy tanoariagny ty nisiao raha ao, le vinono opitandily o jiosy io ty Jesosy. Fie le tamiokagny ro nanoi Jesosy ty raha mahalatsa tsy tantany. Ny vagnombelogny re, le nanohetsy kokolampo, naho ty havilasy anjafy agnanaky. I Jesosy anio robe amize fagnahy, naho andrenagnahary iaby antany etoy, naho le pandily ka amize kila raha iaby. Jesosy ro andrenagnahary raiky, naho mariny. Mivagnombelo ty Jesua, mivagnombelo ty Jesua, mivagnombelo ty Jesua. Albunuan terengan, alahad maranda cikia. Mivagnombelo ty Jesua, Tira-tira pempelarei, nihewan dunakang mindaiti luka tamang. mivagnombelo ty Jesua, Bilaro sulit ambuare. mivagnombelo ty Jesua, Ahero naufa, divarimbaring ni tura kay mivagnombelo ty Jesua, yan ang wanizili kaya mivagnombelo ty Jesua, Datsi nanjuti panguba Jesu. Lesin halaw tu taro amizay. mivagnombelo ty Jesua, Datu ikat, datu elah. Nisafu sa lamba futi bitpari-pariya. mivagnombelo ty Jesua, Neni tao kaya na hu. Neni fanuto. Hinu guhere. Payara at velo nga tuwi. mivagnombelo ty Jesua, Siya tu refa. mivagnombelo ty Jesua, Hurdio. Ivang umbelo ng datu. mivagnombelo ty Jesua, mivagnombelo ty Jesua, Ivang umbelo ng datu. mivagnombelo ty Jesua, Ivang umbelo ng datu. mivagnombelo ty Jesua, mivagnombelo ty Jesua.